إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, ser frer e ser, nou get enn parti de seki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan lamaz Esha, kot imam, sirtou dan deziem rakat, kot li finn lir soura 85, soura Buruj. Le bout ki avek nou ladan, me an premie, avan mo pran soura la, sirtou dan merkredi, zot bizin remarke ki bann ki fer imam parfwa, se bann, ki nou dir bann tipti. Parski kouma zot kone, apre Maghrib, ena leson Hifz. Answit, nou donn bann la lokazion, ki li swa pou revize oubien pou gagn lapratik, pou debout imam. Atansion, enn ki personn li panse, be, li ankor tipti, kouma li kapav debout imam? Oubien mem ena ki dir, on dirait, met zanfan dan saf gran dimoun. Ni kan zanfan la inn gagn laz 7 an, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rekomann nou pou amenn li namaz, laz 10 an pou bat li si li pa vini. Tou sa la vinn par pratik sa. Donk, anba sa laz la, la paran la pran so responsabilite. Eski so zanfan, li, li pou konn so zanfan. Kan li met li asiz la, eski li pou res la? Parski ena zanfan, ou met li asiz kot Kaaba, letan ou fer salam, li kot Kaaba Leprofet. Li finn ariv dan Madina. Me selman ena zanfan, ou met li la, mem so papa signal li nou ale, li ankor asize. Donk, ena diferan kan zanfan anba daz, ki laz ou amenn enn zanfan. Me sinon, si ou kone ou zanfan inn rant dan laz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rekomann pou amenn li masjid, ou amenn li, si ou trouv enn paran met so zanfan akote, pli gran kestion ki pou vini, be, rousal mem li pena. Donk, lakestion ki nou poz sa dimoun la, be, ki kiksoz inn kas rousal zanfan la? Antan ki enn zanfan, ki kiksoz inn kas so rousal? Parski kan li ne, li vini, se enn zanfan pir. Li ne lor linisite d'Allah. Zanfan la ena 8 an, 9 an, so papa inn met li akote, a okenn moman sa pa pou afekte ou saf. San konte ki imam, kouma ena parmi bann sahaba, kot li dir, mo ti debout imam e pourtan momem ti pli tipti parmi zot. Kan bann la demande ki laz so ete, ti ena 8 an. A laz de 8 an, 7 an, pe debout imam devan bann sahaba. Donk, se enn de bann pratik ki nou donn bann zenn, zot santi lesans de responsabilite. Inshallah, atraver sa bonn aksion la, sa vinn enn de bann mwayin pou ki Allah subhanahu wa ta'ala kontign prezerv zot lor sa semin la, mem zot vinn gran. Ser frer, ser, letan nou get sa bann zour ki nou pe pase la, vedir 10 premie zour dan Zulhijja, alhamdulillah, konbien frer inn vini, konbien nou'nn tande, konbien nou'nn gagn kom mesaz, bann rapel konsernan bann aksion ki nou kapav fer. Parmi bann aksion ki nou kapav fer dan sa bann zour la, se demann Allah pardon. Fer enn tawba. Dan tou sa ki nou'nn aprann, alhamdulillah, bann frer inn propaz avek nou, anvway nou, et cetera, se demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. Al-istighfar. Kone kan ou get li, al-istighfar, astaghfirullah, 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 mo trouv li sinp. Li sinp, wi, kan mo pe get li lor labous ki pe sorti. Me selman enn personn ki pe dir astaghfirullah, ena de kiksoz ki vini. Enn, Seki li pe rekonet li enn gounegar. Li rekonet li fer pese. Sa ki dimiy enn dimoun so larogans dan li, kan li kone, li kone mwa enn peser. Lakoz sa, mo pe bizin res demann Allah pardon toulezour. Dan enn lot fason, kifer kouma nou fini fer namaz, nou dir astaghfirullah? Parski dimoun la pe rekonet ki dan so namaz ena mankman. Ena mankman. Deziem kiksoz ki sa dimoun la rekonet, "Wala yaghfiru dhunuba illa anta." Wallah, pena personn ki pardonn pese exsepte twa. Lakoz sa mo pe demann twa. Ou kone dimoun kapav ekout li, dimoun kapav, on dirait, fer pou, pa ve dir li gagn pardon Allah sa. Lot la kapav dimoun pe kritik li, dimoun pa anvi get li, me Allah kapav pardonn li. Allah kapav pardonn li. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan enn personn pe sorti, li dir, "Sa enn abitan lanfer." Apre kelke tan, bann la vini dir, "Ya Rasoul Allah, sa ki ou ti dir enn abitan lanfer la, inn mor lor sant batay." Li res trankil. Me ou dir enn abitan lanfer, me inn mor lor sant batay. Se nek apre ki enn sahaba vini dir, "Mo temwagne ki to mesaze d'Allah." Li dir, "Kifer?" Li dir, "Parski sa dimoun ki ou ti dir enn abitan lanfer la, mo'nn trouv li lor sant batay, inn blese. Li pa pe kapav tir so douler, li'nn pran so sab, li'nn pik avek limem. La ki li mor." Ve dir li'nn swiside. Li dir, "To enn mesaze d'Allah, twa." Kan letan nou get li, tou dimoun pe dir, "Me sa, li'nn gagn pardon Allah, sa." Pa neseser. Lekontrer, enn prostitie pas kot enn lisien ki pe swaf, li donn li delo. Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li e met li dan Jannah. Lakoz sa ki sa bout ki dir, "Wala yaghfiru dhunuba illa anta." Pena personn ki pardonn pese exsepte twa, o Allah. Donk, kan nou pe fer istighfar, astaghfirullah, sa, nou pe kwi, nou pe netwaye, nou pe, kouma dir, nou bloke dan trafik. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Konbien li kout nou sa? Konbien li kout nou? Kan Nouh alayhi salam pe dir avek so pep, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Mo finn dir zot, demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon, pardon, sertennman li enn pardoner. Ki bienfe zot pou gagne? "Yursilis samaa alaykum midrara." Li pou anvway gro lapli lor zot, vedir zot pou benefisie avek li. "Wa yumdidkum bi amwalin wa banin." Zot pou profite avek boukou kas, avek boukou zanfan. Enn de bann mwayin ki enn dimoun gagn kas, se demann Allah pardon. Sa kan nou pe get istighfar, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun." Allah subhanahu wa ta'ala pa pou pardonn zot, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou pini zot osi lontan ki zot kontign demann li pardon. Kifer nou pe dir tousala, ser frer, ser? Si sa se rezilta de istighfar, imazinn ou Sayyidul Istighfar, le chef de istighfar. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduk." Kan sa dimoun la finn aprann sa bann fraz la par ker, li pa les enn zour pase dan so lavi, exsepte ki li lir sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pena enn dimoun ki lir sa lematin avek tout sertitid, si li mor dan sa zour la, avan ariv leswar, li parmi bann abitan Jannah. Pena enn dimoun ki lir sa leswar avek tout sertitid, li kone ki li pe dir, li mor dan sa lanwit la, avan ariv gramatin, enn abitan Jannah. Si istighfar amenn tou sa bann faver la, mazinn ou sef la, li ki li pou amene alor. Nou dan sa bann zour la, nou dan bann meyer zour ki ena, ser frer, ser, pa les enn lokazion pou nou repantir, nou retourn ver Allah. Si dan sa bann zour la, Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan bann bonn aksion, be ki kalite li pou pli kontan kan enn serviter retourne? Ou kone lor ki nivo? Imam lir Soura Buruj. Ladan, ena Qutila ashabul ukhdud. Nou aprann listwar la parski li long, nou pran enn bout. Ou kone ashabul ukhdud, kouma bann la finn touy li, kouma bann la finn touy zot, se ou fer enn gro dife la, fer vini, sa ki pa renons la ilaha illallah, pous li ladan. Koumsa la, pous ou vivan, on dirait dan enn, gete kouma ou pou apel li, enn tronk dife, dimoun la brile vivan. Zis lakoz ki ete, وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Pa pe blam zot nanye. Li pa'nn kokin sipa 700 milion, pa konn enn lexanp sa, hein. Li pa'nn kokin 700 milion. Li pa'nn gagn medsinn dan kinkari. Li pa'nn kokin nanye. Bann lexanp mo pe done mwa, hein. Wi, li pa'nn fer tou sa la. Zis selman li dir la ilaha illallah, pous li. Pous li. Li'nn kokin ou kas, pa pous li, parski li pa dir la ilaha illallah. Pa pous li, gard li limem. Me si li dir la ilaha illallah, zame li'nn kokin, pous li selman. Mazinn ou konbien dimoun inn mor sa zour la. Ser frer ser, pou enn moman, mo amenn sa dimoun la, la dan masjid la. Mo dir ou la, ey la, li mem ki ti pe pous bann la dan dife la. Nou a kit li stasion oubien tegn lalimier. 10 er ou revinn sers li. Vreman, ti. Ankor si nou pran tafsir soura la depi koumansman, on dirait sa, so la, mo net amenn bay la, sa mo dir, ey la, li mem sa. Li mem ki inn fer sa. Me selman ou kone ki Allah dir? Allah subhanahu wa ta'ala ki dir? Allah subhanahu wa ta'ala dir, إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات. Bann ki'nn fer sa avek bann krwayan la. Bann ki'nn fer sa avek bann krwayant la. ثم لم يتوبوا. Si zot pa repantir, فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. Zot pou gagn pinision lanfer, zot pou gagn enn dife bien, bien brilan. Kan? Si zot pa demann, ou Allah, to pe atann sa bann dimoun la demann pardon? Wi, Allah pe atann zot demann pardon. Ou Allah, sa bann ki'nn pous bann la dan dife la, wi, pe atann zot demann pardon, pardonn zot. Ou Allah, sa kalite pitie la to ena, wi, Allah ena sa kalite pitie la, frer. Ki kantite ou panse ou kapav finn fer lor later ou? Kantite pese ou panse ou finn fer lor later? Selman zame ou dezespere ek pitie Allah. Kan Jibril alayhi salam vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, "O Muhammad, si to ti get mwa sa ler ki Faraon pe nwaye la, mo pran labou, mo met dan so labous." Kifer? Atansion, li demann Allah pardon, Allah ti pou pardonn li. Enn dimoun ki enn bout baba 3, 4 zour, lakoz li enn garson, li koup likou sa garson la. Sa dimoun la, Allah ti pou pardonn li? Wi, ki kalite pitie sa Rab la ena? Kifer Jibril inn fer sa? Lakoz pese Faraon oubien lakoz li konn Allah kantite pitie ena? Li konn Allah kantite pitie ena. Li kone kantite ditor sa Faraon la inn fer. Me malgre tou sa ditor la, Allah kapav pardonn enn Faraon, wi, non? Kot nou ete azordi, frer? Kifer ou dekouraze? Kifer ou dezespere? Kifer ou dire ou ariv sa moman kot, ayo, sa, Allah inn fini. Allah pa'nn fini zame. Zame. Si sa bann dimoun dan Soura Buruj la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, si zot pa repantir, lerla mo pini zot. Wallah, me omwin zame nou touy enn krwayan, nou. Zame nou touy enn krwayant. Zame nou touy enn ti baba. Letan ou pran sa bann kalite la, ou azout li avek sa pitie ki Allah subhanahu wa ta'ala ena la. Mazinn kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apre enn lager, kan li trouv enn mama inn vini, inn trap so tipti avek li. Li'nn alet li. Vedir si li'nn alet li, an dot mo, zanfan la bizin ena mwins ki 2 an. Dan sa moman la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get so bann sahaba, li dir zot, eski zot panse ki enn mama parey pou met so zanfan dan dife? Vedir pou zet so zanfan dan dife? Bann sahaba otomatik dir, zame. Kot ou atann ki enn paran koumsa pou fer sa aksion la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get zot, dir zot, Allah subhanahu wa ta'ala ena plis pitie pou nou ki sa mama la zet so zanfan dan dife, ki li met nou dan dife lanfer. Allah subhanahu wa ta'ala ena plis pitie ki enn mama. Kouma enn mama pou bril so zanfan? Akoz zanfan la ankor 2 an. Kan li'nn vinn gran, kan li'nn koumans, on dirait, pran tempo, pe soufle touzour, li pe rod al vann tempo, la mama la pou ankoler li. Me tan ki, on dirait, li ankor tipti koumsa, zame li fer sa. Allah subhanahu wa ta'ala ena plis pitie pou nou ki sa mama la ena pou so zanfan. Donk, ser frer, ser, nou dan sa bann zour la, Enn de bann pli bonn aksion ki nou kapav amene, se fer enn tawba sinser. E la cerise du gâteau, se kwa? Se Allah subhanahu wa ta'ala limem, li dir nou, dan soura 25, soura Furqan, pou enn selwi ki fer tawba, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Nubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat." Tou so bann pese ki linn fer lor later, Allah fer tou vinn bonn aksion. Subhanallah. Kone ki apel discount? Ou kone ki apel promosion? Pa gagn sa. Pa zis linn tir pri. Pa zis linn donn ou livrezon gratwit. Li dir ou koumsa, kantite kouran ki li pou servi, mo pou kontign pey sa pou ou tank mo laparey dan ou lakaz. Hein? Tank mo laparey ou'nn aste dan ou lakaz, konbien ou bil vini, mo pey sa. Ki ou dir sa enn promosion la? Bann propriyeter magazin, sa bout la zot bizin koupe la. Atansion klian vinn rod sa kalite promosion la. Me sa Allah ki kapav donn ou bann promosion koumsa. Pandan 50 an, ou'nn fer ragjaga lor later. Pandan 50 an, ou'nn fer ankebann, ou'nn devie partou dan lavi. Lor 51 an, ou koumans gagn tras diabet, ou koumans so, ou dir, aster ou met de roupi serye, ou dir, "Eh, la, ki ou fer la, al demann pardon, koumans soz la." Pa ezite twa, pa ezite, pa kas latet ar dimoun twa. Dimoun to fer bon, li pou koz twa, to fer move, li pou koz twa. Pa gagn traka twa. To'nn desid pou repantir, repantir. Sa 50 an ragjaga ki to'nn fer la, Allah subhanahu wa ta'ala, si to sinser, li fer 50 an de bonn aksion ki to'nn fer, res kelke zane aster, terminn li an bote beta. Terminn li an bote beta. Sa Allah. Donk, reget dan soura Buruj, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor sa bann kategori dimoun la, answit li met enn kondision pou li pini zot. Si zot pa demann pardon, nou vinn avek nou size pou azordi, ser frer, ser. Ok, bismillah. Nou get lor sa ki nou ti arete la dernie fwa. Kan nou ti get par lord Allah, trwa kiksoz de konteni Koran limem, dikote de lansegnman. Vedir sa ki pe vinn avek nou kom informasion ki li vinn enn ledikasion pou nou. Nou pou bizin aprann met an pratik la. Dan so main, vedir enn la se kote aqida, krwayans dimoun la. Deziem, kote so akhlaq, li form lapersonalite de lapersonn. Ek trwaziem, lor bann ledikasion ki vinn avek nou, se bann lalwa. E isi, kan nou dir lalwa, pa neseserman enn sel kou nou pran liv, ou dir lalwa sharia konsernan. Non, li koumans par bann lalwa de bann ibada. Li kontign, li ale, li monte, ziska ki li vinn lalwa dan enn pei. Pou azordi, ser frer, ser, nou get konteni Koran de kote de bann lalwa. Kan nou pe koz lalwa, ofet, ki nou pe amene, se relasion ant Lekreater e so serviter. Sa bann lalwa la ki ena. Relasion ant Lekreater e so serviter. Zot, ki lalwa sa? Sa mem ki apel bann ibada. Kanta deziem la, se relasion ant bann serviter. Insan, insan. Sa mem ki nou apel bann muamala. Premie la, kouma nou apel li? Premie la, se relasion ant Lekreater e so serviter, sa mem ki nou apel bann ibada. Ibadat. Ibadat se kwa? Ibadat se sa aksion ki enn personn li fer pou rapros li ar kisannla? Allah. Dan Koran, so konteni, ena bann lalwa konsernan sa. Ki lalwa? Namaz. Donk, avan mo konn fer namaz, mo bizin fer wazou. Pou ena lalwa wazou, wi, non? Avan mo konn fer wazou, rousal. Pou ena lalwa rousal, wi, non? Avan mo konn fer rousal, mo bizin delo. Pou ena taharat, wi, non? Ala li vinn koumsa aster. Se pou sa kouma par lord Allah, nou deza pas lor la rapidman, kan ou ouver enn liv fiqh, ou dir koumans par delo. Me mo ouver, mo aprann kouma fer ibadat. Li koumans par delo li. Abe si delo la pa prop, to pa'nn servi delo ki bizin, to rousal pa pou bon, to wazou pa pou bon, to namaz mem pa pou bon. To namaz mem pa pou bon. Donk se pou sa ki nou koumans par delo, lakoz li pe vinn avek namaz pli devan. Donk, sa ki apel ibada, derive di mo abd, ki antan ki enn serviter ek mo met. Ki lalwa ki linn mete ant mwa ek li? Samem ki apel ibadat. Dan Koran aster, kouma ibadat la vini? Nou dir bien la, nou pa pe koz ibadat la la. Pa pe koz ibadat la la, namaz, roza, zakat, pa sa ki nou pe koze la. Sa se le tip de ibada. Nou pe koz lalwa ibada. Pou nou konpran li, get tou sa la, tou sa se bann ibadat sa. Sa se bann ibadat. Kouma ou kone sa enn ibadat sa? Vedir kan ou fer li, ou gagn sawab, li ogmant ou iman, li rapros ou avek Allah. Spiritielman, li ogmant ou iman sa. Kouma ou kone? Kouma ou kone sa enn ibadat? Pa prese pou reponn ou. Konpran li ki nou pe rod dir par konteni di Koran de kote lalwa. Kote lalwa ena de. Ant mwa ek mo Kreater, ant mwa ek insan. Ant mwa ek Kreater la, samem ki apel ibadat. Ok, ibadat la, mo deza kone. Namaz, roza, zakat, hajj, tilawat Koran, sadaka, bien, bon, alhamdulillah. Kot lalwa la ete ladan? Lalwa la, se sa. Premie lalwa, se kwa? Se ki ou bizin donn mwa enn prev pou mo fer sa aksion la ki apel ibadat. Ou bizin donn mwa enn prev. Vedir kan mo pe fer enn ibadat, mo bizin ena enn ayat Koran, mo bizin ena enn hadith ki soutenir sa aksion ki mo pe fer la. Lerla nou apel li enn ibadat. Si demin enn dimoun vinn avek ou, ou trouv li pe ale avek enn larozwar, kot to pe ale? Mo pe al aroz mo zardin. Vre? Enn ibadat sa. Eski ena kit ayat Koran ki dir, apre asar to bizin aroz zardin? Ena kit hadith ki dir, to bizin? Non. Kouma to kapav dir mwa enn ibadat? Non, ofet mo zardin la, se mo gagn-pin sa. La li sanz done la aster. Enn aksion ki enn dimoun apel li ibadat, li oblize et souteni par enn ayat Koran oubien enn, la apel li ibadat. Nou koumanse. Nou fek fer Isha. Si enn dimoun dimann ou, be kifer ou'nn fer Isha? Parski ou pou dir li koumsa, Lislam inn batir lor sink pilie, enn ladan se namaz, e namaz ena konbien namaz? Ou ena prev la, wi, non? La apel li enn ibadat. La apel li enn ibadat. Kourbani pe vini. Ou bizin fer sa, apel li enn. Mo'nn fer lintansion pou pran par sa lane la. Vedir kouma lalinn deor, mo pa tay zong, mo pa tay seve, mo pa raze, mo pa... Kifer to fer tousala? Get kouma to seve inn vini koumadir fouzer. Get to zong. To kone, ena enn hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kan lalinn de Zulhijja inn deor e to oule fer kourbani, ki to pa tous to seve, ki to pa tous to zong, vedir gard li koumsa mem. Ant parantez, kone enn dimoun kapav poz kestion, be kifer sa, hein? Toule lane, wi, mo abitie fer li, me selman, kifer sa dir nou pa tay seve, vwala. Premie, zong, seve, oubien bann pwal, ki li swa anba lebra oubien dan parti prive enn dimoun, se bann kiksoz natirel. Bann fitra, form parti dan nou 10 fitra. Enn insan ena 10 fitra. Ladan, ena de konsernan nou seve, nou zong, pouse natirel sa, pa pou kapav fer nanye. Ou pou met disel, ou pou met, pa bizin met spesial, li pou pouse li, pa gagn traka ou, li pouse li. Ok. Zis pou sa lane la, kapav ena enn ti eksepsion, me sinon kan enn dimoun al fer hajj, le 8 letan li rant dan leta ihram, ena bann interdiksion ki vini. Parmi bann interdiksion ki vini konsernan bann kiksoz fitra dan so lekor, ki li pa gagn drwa fer kan li dan leta ihram isi? Li pa gagn drwa tay, li pa gagn drwa tay seve. Pourtan, ena ankor kiksoz, li pa gagn drwa lasas. Me sa, li pa dan fitra dimoun, sa. Ki, enn dimoun oblize lasas pou li viv? Non. Ena ankor bann kiksoz, li pa gagn drwa met parfin. Me sa, li pa dan fitra dimoun la. Fitra vedir kiksoz natirel depi li. Li dan natirel, natir enn dimoun sa. Ena dimoun kapav met parfin, me zame ou gagn, ena dimoun met parfin isi, pwin, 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 pwin. Wi. Donk, letan nou get li, sa dimoun la, li dan hajj, Li rant dan leta ihram, li pa pou tous so seve, li pa pou tous so zong. Azordi nou le 8 Zulhijja. Le 9 Zulhijja, li dan Arafat. Isi mwa, depi le premie mo pe vini, seve inn koumans kouver zorey enn tigit, zong inn koumans sorti, letan mo pe met soset, mo pe koumans trouv ondire zong pe get mwa enn tigit traver, pa fer nanye, mo kontign. Mwa, mo ariv le 8, li, li rant dan leta ihram laba. Le 9, li al Arafat, mwa, mo kontign. Le 10, sa dimoun ki dan Hajj la ki gagn drwa fer la, li? Non, li, avan li tay so zong la. Bat jamarat, tawaf Safa Marwa, kourbani, raz latet. Ena kat aksion pou li fer, wi, non? Li fer zis de ladan ki li fer. Li sorti dan leta ihram. Ok. Dan sa de ki li fer la, ki permet li sot dan leta ihram la, kelkeswa ant sa kat la. Sa ki pli fasil, nou pe dir, hein, bazan lor kantite dimoun ki vinn la, se pa li bat so jamarat, answit li fer so kourbani. Li sorti, wi, non? Oubien li raz so latet mem, li sorti, wi, non? Le moman ki li pe fer sa, laba li pe sorti. Mwa, dan mo pei, le 10 ki mo pe fer, mwa? Mo pe koup likou zanimo la, mo kapav tay mo zong, wi, non? Lasazes ki ena deryer la, se ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn egal avek zot laba lor sa bann aksion la. Ki apartir le 10, nou tou kapav koumans fer sa bann aksion natirel la. Sa parmi bann sazes ki ena ladan. Se ki apartir le 10, twa lakoz to ti dan leta ihram, mwa mo pa dan leta ihram. Vedir mo sorti dan leta ki mo ete konsernan pa fer sa bann kiksoz la, mo net koup likou mo zanimo. Ki dat tou ete la? Tou lor le 10 lerla. Sa se parmi bann sazes ki vini, ser frer, ser, ki fer sa aksion la, li fortman rekomande ki nou obzerv li kan nou finn fer lintansion pou pran enn kourbani. Nou retourn avek le size. Donk, kan nou get Hajj, kan nou get zakat, kan nou get tilawat Koran, nou trouve ki ena bann hadith ki dir fer sa bann kiksoz la. Me si enn aksion, lemond an antie trouv li bien bon, me selman pena okenn hadith lor la, eski kapav apel li ibadat? Inposib. Mo pran enn lexanp, malgre ki ena kapav pa pou kontan la, me kwi briani zour Eid. Eski se enn ibadat sa? Dir, tou bann ki pe dir non la, mo pran zot non, mo kit lakaz kot zot, hein? Prepar zot pou sa Eid la. Wi, non, kifer se pa enn ibadat? Parski pena okenn restriksion ki dir nou, nou bizin kwi tel kiksoz zour Eid. Parey kouma pou walima, vedir pou enn maryaz, kwi briani. Ou kone ki ete sa, ou dire apre Ramzan, ou'nn vini apre konfinnman, dir ou premie maryaz ou ale, ou'nn fini bwar dile kaye dan lazourne tou, ou dire ou'nn vini pou bat so bis, pou kabos li tou la. E, to al laba, li'nn donn, se pa kalia, se pa ki ete. Bann dari malad. Isi dan konfinnman, mo koli isi. Ki ou dir, koze dimoun la pa reste ziska kayamat la? Hein? Li reste. To rapel so manze ti donn sa? Wi, li mem gagn zanfan la. Li gagn zanfan, bon, la. Personn pa pou koz zanfan la, ki pou koze? Pou li mem so walima ti donn kalia la. To rapel? Li stanpe la. Me selman, eski ena kit hadith ki dir oblize donn briani? Donk, se pa enn ibadat sa. Fode pa ou panse kan ou donn briani, ou pe gagn plis sawab ki sa dimoun ki donn kalia la, manti. Parski tou de parey, tou de inn onor zot linvite. Donk, enn ibadat dan din se kwa? Enn ibadat se enn aksion ki mo pe fer, bazan lor enn ayat Koran, bazan lor enn hadith. La, mo kapav poz lakestion, kouma mo profet inn fer sa? Komie fwa li'nn fer sa? La, mo kapav poz kestion, lerla. Si mo pa pou kapav poz kestion, nou pran enn lexanp. Enn frer dir ou kouma li pou gard roza pou Miraj, le 27 Rajab. Dir li, ok. Me selman to kone Miraj se aswar sa. Ok. Me lakel mo garde, le 26 oubien le 27? Dimann li, demande kan Leprofet ti garde. Ki repons li pou gagne? Leprofet pa ti gard okenn roza pou Miraj. Li pou gagn li, sem la. Donk, kouma li kone Leprofet pa'nn garde? Si twa to'nn anvi garde, lakoz li enn zedi, lakoz li enn lindi, ok. Me to dir mo pe gard roza lakoz lanwit Miraj. Enn, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam limem li pa'nn fer sa. Deziem, so bann konpagnon ki pli konpran dinn la, personn parmi zot pa'nn gard roza. Si sa ti enn bonn aksion, nou panse bann-la ti pou kit sa? Ou panse? La enn kikenn pou dir ou koumsa, non, ou kone, dan fer bon pena perdi sa. Lerla nou dir li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki'nn vini pou ansegn nou, nou dinn, limem li dir nou, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd." Selwi ki fer enn aksion ki zame nou'nn fer sa nou. Zame Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer sa. Limem li dir nou, be aksion la rezete alor. Pa mwa ki vinn dir ou sa zordi. Si ou fer enn aksion ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer. La enn kikenn dir, be leprofet inn deza koze, met mikro devan li, met sa. Fer diferans ant ibadat pou rapros avek Allah, avek bann fasilite pou fer ibadat la. Fasilite pou fer ibadat, se mo pran enn avion, mo al fer hajj. Fasilite pou mo fer namaz, se ki mo met enn mikro devan mo imam pou bann ki alaryer tande. Fasilite pou mo fer mo ibadat, se ki ena fasilite azan pou li kone ler iftar inn vini kan li kas so roza. Sa bann fasilite ki ena sa, e non pa ibadat la limem. Ibadat la limem, se sa aksion ki nou pe fer la. Sa bizin ena enn prev pou nou fer li. Se pou sa ki nou fer li pou Allah, swivan prinsip Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kone kan ou dimann enn dimoun, ena sis rakat pou fer sabina apre Magrib toulezour, ou dir li, ok, mo pre pou fer li. Me selman, leprofet, li ti fer sis oubien wit. Ou dir, ou kone, leprofet pa'nn fer sa. Me kouma ou kapav dir mwa fer sa alor? Pa pe servi ou lintelizans pou fer lalwa dinn, sa ki halal vinn haram, me pou reflesi, pou ou poz kestion, be si mo profet pa'nn fer, mwa mo pe dir mo kontan li, mo swiv li, be si li pa'nn fer li, kouma ou pe dir mwa fer sa zordi? Ou kone dan fer namaz pa perdi sa. Wi, me selman mo kapav fer plis ki sis. Me pa dir mwa fer zis sis. Parski zis sis la pena okenn prev lor la. Sa ki apel enn ibadat. Ki apel enn ibadat? Se enn kiksoz, enn aksion ki rapros mwa avek Allah, ki ogmant mo iman, ki, sa ki nou apel, me selman, samem ki dan Koran nou trouv, apel li, "Innalladhina amanu wa amilus salihat." Li fer bann bonn aksion. Bann bonn aksion, se sa ki fer sinserman pou Allah ek swivan prinsip leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Deziem, relasion ant serviter, serviter. Vedir, premie ki ena dan bann lalwa, se ki nou bizin prev pou fer enn ibadat. Enn dimoun dir ou gard roza 10, nef premie Zulhijja, wi, kifer? Parski ena enn hadith ki dir sa, wi, non? Li ale koumsa. Ena enn ayat Koran ki dir sa, ena enn hadith ki dir sa, ena parol enn sahaba ki dir sa. Bazan lor la ki mo'nn fer sa aksion la. Deziem, se relasion ant bann serviter. Vedir ant insan, insan. Samem ki nou apel bann muamala, bann tranzaksion. Bann muamala. Amala, aksion. Muamala vedir enn tranzaksion inn deroule ant mwa ek li. Mo'nn donn li kas, li'nn kontan, li'nn donn mwa enn lartik. Mwa osi mo'nn kontan, mo'nn gagn lartik la. Sa bann tranzaksion. Enn muamala, li vinn dan lalwa de lafami, lavant, oubien lalwa penal. Kan nou pe dir lalwa de lafami la, vedir nika, talak, donn, alet zanfan, tousala. Tousala se bann muamala, bann tranzaksion. Nika, kifer nika rant ladan? Parski bizin ena temwin pou sign akd nika, wi, non? Mo fini fer Isha la, moutawali ek mouazinn asiz devan laport, signe, wi, to'nn vinn Isha zordi. Zame. To signe, to pa signe, ant mwa ek Allah sa. Me selman tranzaksion, mo bizin temwin, wi, non? Mo bizin temwin. Tranzaksion, demin to ena sa loto la, mo chek to horsepower. Demin mo trouv twa dan bis pe asize net aryer. Mo madam sa, ant to madam sa, to de temwin nika kote? Pa al dir mo papa. Avek fer pa al dir to papa, to pa fek dir to madam sa. Parski pou bizin enn de temwin minimem ki'nn temwagn to nika, wi, non? Sa se bann tranzaksion. Lor lavant si parey. Mo'nn aste, mo'nn donn li kas, li'nn donn mwa lartik. Tousala se bann muamala, ser frer, ser. Pou muamala, nou bizin prev pou pa fer. Kan nou kone ki pa gagn drwa, leres tout est permis. Dayer, li pou avek nou lot semenn, me pou azordi, nou fini sit enn lexanp. Al lakaz taler, get dan soura 5, soura Al-Maida, ayat nimero 3. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير." Finn fer haram lor zot bann mayta, bann zanimo ki mor koumsa mem, san fer zaba, والدم, disan, ولحم الخنزير, laviann pork, وما أهل لغير الله به, bann zanimo ki, on dirait, finn koupe lor lot non ki Allah, bann zanimo ki mor par strangilasion, bann zanimo ki mor nwaye, وما أكل السبع, bann zanimo ki ena kaninn, inn atak zot, inn manze, sipa enn tig, enn lion inn manze, et cetera. Tousala. Letan ou get sa lalis la, mazinn sa lexanp la par lord Allah, ou gagn bann kiksoz ki pa gagn drwa, pa gagn drwa manze. Letan ou fini aprann lalis la, vedir mo pa gagn drwa manz laviann pork, mo pa gagn drwa manz disan, mo pa gagn drwa manz bann zanimo ki pa'nn fer halal, mo pa gagn drwa manz bann zanimo ki'nn koup lor enn lot non apar Allah, mo'nn fini gagn sa lalis la devan mwa la. Apar sa, ki mo gagn drwa manze dapre ou? Dir mwa, apar sa, ki mo gagn drwa manze? Ey la. Ou'nn konpran dan din kouma li ete la? Ou aprann zis sa ki pa gagn drwa dan kote muamala, dan kote tranzaksion. Enn fwa ki ou'nn gagn lalis ki pa gagn drwa la, tout est permis. Ou kone letan ou vinn ar mwa, ou dir mwa kouma, "Oustad, frer, gagn drwa manz swistiz?" Aster, dir, bismillah, walhamdulillah. Sa frer la inn poz nou enn kestion, eski gagn drwa manz swistiz? Wi, mesaz pe rant touzour. An, swistiz maron, kari. Wi, swistiz maron, li mem, lot mesaz rantre, non, ver pe dir ou chicken. Be zame to pou fini ar mwa. Parski to pou pran Tenfa so kamion, to pou met devan mwa la. Ou kone Tenfa se kwa? Tenfa se li mem ki livre sa bann gato la. Ou pou pran Tenfa so gro kamion zonn, ou pou met devan mwa, ou pou dir mwa tou gato enn par par enn. Be kan ou'nn aprann lalis ki pa gagn drwa manze, si li form parti dan sa lalis la, pena pou al poz kestion, ou kone pa gagn drwa. Si li pa form parti ladan, li sinp sa, hein? Li sinp sa. Kouma nou abitie dir li, ou pou vini, lakoz ou'nn anvi al manz ti labarb blan, la ou poz kestion, gagn drwa manz JFC? Enn nouvo, hein? Wi. Tou sa poul ki ena la, tou, li pa trouv, li trouv ki ete zis sennla li pou demande sa. So vant pe dimann, si li pa manz sa, ena mor la, hein? Li pou manz zis sennla la. Kisannla ki rod sa? Nou mem ki rod sa, frer. Et sir lor later ena pli boukou kiksoz halal ki haram. Se nou ki konsantre lor sa ki haram la. Se nou ki konsantre lor la. Nou pran deziem lexanp. Kifer nou dir dan tranzaksion, nou bizin prev pou pa fer? Dan din, kan ou koumans Kitabul Buyu', vedir sapit de la vant, ou pou gagn bann kiksoz ki ou pa gagn drwa vande. Lexanp nou pas lor la la, hein. Vedir koumanse par idol, ou pa pou gagn drwa vann lisien, ou pa pou gagn drwa vann bann kiksoz ki ena foto, ou pa gagn drwa vann kiksoz ki ena lakrwa, ou pa, ou kone, ou gagn lalis parey la. Si letan ou'nn fini konn ou lalis, apar sa ki ou gagn drwa vande? Tou sa ki pena sa. Dan lalis la, ale, exazeron. Ou le ou gagn lalis 25 kiksoz ki pa gagn drwa vande? Apar sa 25 la, konbien kiksoz ou gagn drwa vande? Ena pli boukou kiksoz halal. Me selman li, kan bill of lading fini sorti, so container fini rant dan ladwann, lerla li pou vinn get ou, frer, mo gagn drwa amenn enn sak ki ena foto, sipa ki man, sipa Superman, sipa nou man, sipa, li mem li kone ki man linn met lor la. Gagn drwa vann sa sak la? Ah, ou pe rod pou, non, non, li dan container, lor dok la, demin mo bizin dedwann li. Kan li ti pe aste, li pa ti pe gagn sa traka la, li. Kan li ti pe fer anbark kontener, li pa ti pe gagn sa traka la. Kan kontener pe vini, li pa gagn sa traka la. Kan bato inn rantre, inn fini fer, zis aster swadizan li gagn fikaz. Kontener inn vini, aster ki li vinn demande. To pe badinn ar tomem. To pe badinn ar tomem. Parski li tro kler ki dan din enn kiksoz ki ena foto, to pa gagn drwa vande. Enn kiksoz ki ena foto, to pa gagn drwa vande. Kouma to kone? Li form parti dan sa lalis ki pa gagn drwa vande la. Apar sa, to gagn drwa vann tou. Be plim rouz, be to pou dir mwa marker, lot la vinn dir mwa highlighter, lot la, lalis la ki ti pou vini lerla. Lalis la ti pou vinn long. Kan tandi ki dan din, li donn nou zis sa bann kiksoz ki pa gagn drwa la. Donk, kot mo pou gagn sa bann kiksoz ki pa gagn drwa la? Se atraver ayat Koran, hadith. Donk, kote tranzaksion, kouma mo kone sa kiksoz la permi? Se pa par amenn ayat Koran pou montre ki li permi. Amenn ayat Koran montre mwa sa pa gagn drwa. Mo aret li anplas. Amenn enn hadith montre ki mo pa gagn drwa vann laptop. Mo aret li anplas. Amene. Si pena, parski li pa form parti dan sa lalis la, li lekontrer de ibadat. Ibadat, amenn ayat Koran, amenn hadith pou montre mwa ki sa enn ibadat. Me kan to dir mwa pa gagn drwa manz sa, pa gagn drwa bwar sa, pa gagn drwa vann sa, amenn enn ayat Koran ki montre mwa sa pa gagn drwa. Lerla mo kit li. Ena enn diferans ant le de, wi, non? Wi, ena enn diferans. Enn la nou servi ayat Koran, hadith pou prouv nou laksion, enn la nou servi ayat Koran, hadith pou prouv linterdiksion. Nou kontigne, ser frer, ser, konsernan lalwa mem, bann konteni Koran, fodre ki nou kone ki bann lalwa ki inn vini, inn vinn pou reform sa insan la limem. Bann lalwa ki ena dan Koran, kone, parski nou, kouma nou tann dir, dan Koran ena sa lalwa la, ayo, koup li kour, koup lame pou deroule la. Sa twa ki pans li koumsa. Parski lalwa Koran inn vini pou reform sa dimoun la, lor so manier azir dan masjid, dan lakaz, dan lasosiete. Fodre sa personn la, antan ki enn epou, antan ki enn epouz, antan ki enn frer, antan ki enn ser, antan ki enn frer, ser, isi nou pe dir disan, oubien antan ki enn frer, ser dan lasosiete, antan ki enn travayer, antan ki enn bourzwa, kouma to ete? Inn vini pou reform li sa. Parski Lislam pa'nn vini pou kraz tou lalwa ki ti ena avan. Non. Sa ki bon, inn garde, inn kontigne. Sa ki bon, inn garde, inn kontigne. Hajj. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avan Lislam, bann la ti deza pe fer tawaf, wi, non? Selman zot ti pe fer tawaf ni. Lislam vini ki fer? Tawaf se enn bon kiksoz, kontigne. Me selman met enn linz lor twa selman. Met enn linz lor twa. Ti pa'nn vini kraze, arete fer tawaf, pa gagn drwa. Non, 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 non. Se enn ibadat la. Ok, kontign fer li. Me selman lafason ki to fer li pa bon, korize, fer li koumsa alor. Sa lalwa din, ha. Sa ki, kan nou pe dir dan Koran ena bann lalwa, se pa'nn vini, on dirait, kouma dir, enn bouldozer, enn JCB inn vini, pe ramas par deryer, pe ramas par devan, tou. Non. Nou reform lapersonn avan. Answit, kouma nou dir, e non pa pou kraz tou lalwa avan. Lislam inn vini pou gete dan bann lalwa avan la. Ena bon ladan. Pran li, kontigne alor, amelior li. Ou dir, be sa lalwa avan la, kisannla ki'nn met sa? Sa lalwa avan la, wi, Allah mem ki'nn mete. Me selman avek lepok, lalwa konsernan bann dimoun pou bizin sanze. Lalwa konsernan bann dimoun. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala, par exanp, dan soura 4, soura Nisa, kan li pe koz konsernan bann mahram, li dir, "Wa an tajma'u baynal ukhtayn." E to pa gagn drwa marye ar de ser. Vedir, si enn dimoun inn marye ek enn ser, dan mem nika, on dirait, li pa gagn drwa marye ek so ser. To al rod enn lot madam. To al rod enn lot tifi, me to pa gagn drwa marye ek enn so ser. Parski dan lepok avan sa ti permi. Se pou sa ki Allah dir, "Illa ma qad salaf", exsepte bann ki fini fer sa aksion la avan. Donk, sa aksion la ti permi avan. Me avek letan, insan, so zalouzi, so lennmite, so reaksion inn vinn pli violan, nou aret sa. Nou aret sa. Kone nou pran la, 1960, 1970, la. Dan lakour kot mwa, kan ou rantre, ou gagn sa non-mizilman la, la, ou gagn sa la, ou gagn sa la, ou gagn, Nou ti pe viv koumsa lontan, wi, nou. Pourtan, sa lepok la, ti ena scout, kadet, tou la, hein. Zot pou konn sa pli bien ki mwa la. Ti ena so scout, ti ena so kadet, ti ena so Sunrise, ti ena so Fire. Fire, wi, Fire, si. Si ou pa'nn gagn kart dan Premier, ou gagn dan Mohun Bagan, be sa krim sa. Me selman dan mo lakour, ena sa non-mizilman la reste la. Dan mo lakour, ena sa non-mizilman la reste. Zame selman finn ena kreyon sort dan portplim. Pa pe dir ou sab sort dan fouro. Kreyon sort dan portplim menas li. Zame ti ena selman. Me selman aster la, ou krwar kapav viv koumsa la? Aster la, aster la. Aster la kapav viv koumsa. Aster la ou per pou viv kot sa mousalman la mem. Aster la ou per pou viv kot mousalman la mem. Si mo ti gagn sa lakaz lor Signon la, ou dir mo ti kapav lwe sa. Mo al lwe li, mo reste. Pa anvi trouv personn, pa anvi tann personn. Ou trouv avek evolision, dimoun kouma sanze. Donk, sa ki Allah subhanahu wa ta'ala ti permet laba, letan vinn pli devan, li pou bizin interdir li, wi, non? Parski sa ki'nn sanze, pa lalwa la ki'nn sanze. Parski dimoun la pe koumans sanze, li pa pou adapte ek sa lalwa la. Lakoz sa ki lalwa la sanze pli devan. Allah subhanahu wa ta'ala sanz bann lalwa la. E parey koumsa mem, li dan lavantaz mem enn non-mizilman. Sa nou bizin met li bien dan latet. Bann lalwa ki'nn vini dan Koran, ser frer ser, li vinn mem pou enn non-mizilman, ki nou pe rod dir par sa? Nou tou ki la, alhamdulillah, nou kone ki lintere li haram. Vedir, si enn frer inn tom ladan, donk li fer tawba, inshallah, Allah tir li ladan. Me li kone li, kan li pran loan, li pran 25 000, li fini rann 125 000, li ankor dwa 20 000. Sa, misie Harel so sistem travay sa. Touletan li dir koumsa. Ok. Sa non-mizilman la, li, li koumans so travay. Letan bann la dir li, be pran enn ti loan. Li dir, non, mwa pran loan. Mwa pran loan. Mo pou trase momem. Mem li enn non-mizilman, Allah pou fer li reisi, wi, non? Allah pou fer li reisi. Parski li pa'nn melanz sa ki interdi dan so travay. Konpran sa bien la. Pa lakoz dan to magazin to'nn met Hamim la Tounsaroun, ki ofet pena okenn relasion avek travay. Pa lakoz lor to lakes to'nn kol Doua Lil Baraka, to krwar bann biye 100 la pou ogmante laba, ki sa? Ena zis lor lakes ki li pou kol sa. Li pa pou ogmant nanye dan to travay. To pe vann sigaret par deryer, to met Doua Barakat la. Kouma to fer sa? Kouma to fer sa? Ou dir li rap zalimet dan delo. Li pa pe pran, hein? Eh, papa, to'nn mouy souf la. Pena barakat nanye pou vini la. Pa lakoz to labarb, to bone, to hijab. Kone ki ete sa enn kala hijab pe servi enn non-mizilman? Konbien Dunhill ou'nn dir mwa la? Konbien Benson? Wi. Ou pe trouve kot sa inn arive la? Me kan ou konpar li avek sa non-mizilman, li, li dir ou, li pa pou vann sa. Li pa pou vann lalkol. Li pa pou vann bann kiksoz ki pou fer ditor dimoun. Li pa pou pran loan, li pou travay ar seki ena. Allah pou ed li dan so travay, wi, non? Et sir Allah pou ed li dan so travay. Parski li enn serviter Allah, li isi. Li, li pe fer shirk. Me pou Allah, li ankor enn serviter, wi, non? Li ankor enn serviter, li. Enn zanfan Adam sa, Allah pou ed li. Sa lalwa ki'nn desann dan Koran la, li'nn desann pou bienfe sa non-mizilman la. Sa non-mizilman ki aret manz pork, ki aret manz disan, so lasante pou bon, wi, non? Wi, so lasante pou bon isi. So iman, so shirk, sa enn lot kiksoz. Me selman dan so tranzaksion, li pe respekte bann lalwa Allah, wi, non? Li pou gagn lareisit, wi, non? Wi, li pou gagn lareisit. E pou nou termine pou azordi, ser frer, ser, kan nou pe dir bann lalwa Allah inn vini pou reform kondision insan la, li pa'nn vinn pou kraz tou lalwa, e osi li zwe dan lavantaz mem enn non-mizilman, fodre nou pran an konsiderasion ki ena kat kiksoz ki Allah inn fer et respekte. Donk sa bann lalwa ki pe desann la la, vedir kan lalwa la pe desann dan Koran pou reform sa insan la la, pa pou dir et kraz tou avan la, sa ki bon kontigne, koriz bann ti mankman ki ena. Be pou ena bann non-mizilman tou la, pa fer nanye pou ena zot bienfe zot si la. Anmemtan ki sa bann ayat la, sa bann hadith la pe desann, ena kat kiksoz ki On va dir, kouma nou dir, so sazes alaryer. Enn, tou lalwa ki pe desann pe vinn pou anlev difikilte lor dimoun. Komie namaz ti ete? 50. Komie inn vini? Sink. Tou lalwa ki inn vini, inn vinn pou anlev difikilte lor insan. Deziem lalwa, le nomb de bann interdiksion, kouma nou fek fer. Et sir ki ena pli boukou kiksoz permisib dan din Islam ki kiksoz ki pa permisib. Ena pli boukou kiksoz permisib. Ayo, dan din pa gagn drwa travay sa. Ayo, dan din pa gagn, ou dir so folder ena zis dan din pa gagn drwa. Li met tou dan enn sel folder. Zame beti. Zame beta. Reget bien, to laptop ena enn viris ki apel pa gagn drwa. Parski dan din, ena pli boukou kiksoz permisib ki gagn drwa ki enn kiksoz ki pa gagn drwa. Nou pran enn exanp, parski lot semenn, inshallah, li pou avek nou atraver bann ayat Koran. Letan sa garson la vinn avek ou, dir ou koumsa, ou kone mo'nn kontan enn tifi, e bannla pe dir mwa koumsa, mo ser dile sa. Kone konsernan laletman, sa, lot semenn, sa li pa avek nou, mo zis donn exanp la. Letan nou al fer nou resers, nou trouve vreman li tom so ser dile. Vreman, li tom so ser dile. Donk, nou apel beta la, get sa frer, sa ki nou'nn aprann, ou'nn bwar avek sa madam la, e sa tifi la, apre 5 an, li, kan li pran nesans, li isi, li bwar ek sa madam la. Donk, li pa gagn tan fini koze koumsa plore. Kel emosion. Fode ou get li. Nepli konpran. Li'nn aret travay, tou beta la. Fer depresion. Beta, esey konpran mwa. Lor sa planet ki apel Later la, ena komie tifi ou gagn drwa marye? Komie, komie ena? Li pe rod zis lakel li? Sa ki li pa gagn drwa la mem. Non, me sa la mo kontan, ou pa pou konpran, ou vremem pa pou kapav konpran. Pa pe konpran fou kouma twa. Parski lalwa din inn dir twa, to pa pou kapav marye ar li. Inposib la. Zot inn fini vinn gran, zot inn fini bwar avek enn sel mama dan tipti, li to ser dile. Ena enn sel tifi interdi pou li la. Li rod zis sannla la. Ki ofet lor planet Later, komie tifi halal pou li aster? Ena pli boukou kiksoz ki ete halal, li ki li pe rode li. Komie ena koumsa? Komie ena koumsa, frer? Ena komie travay halal? Ena komie manze halal? Ena komie bwar halal? Li pou trap zis san do. San alkol sa, non? Kapav bwar. Hein? Li mete san alkol lor la. Ba, parfwa se rod ar lot pli bon ki sa. Me selman li pou, e pa premie zour li fer la, toultan kan mo vinn sipermarse ar li. To kontan papie sokola? Ki to kontan? Form boutey la? Dan tou sa labwason halal ki ena la, li al trap zis san do la mem. Mo pa pe dir ou li haram la, parski sa mo pa kone mwa mem. Me selman, komie koumsa, ha? Dan tou sa gato ki ena la, li trap zis sa ki ena dout, ena enn e lor la la. E kan to al leson merkredi, dimande si pa kapav, ha. E tou sa gato halal la ena do. Ou konpran kouma li ete la? Donk, letan nou gete, nou bizin tir sa persepsion la, parski lalwa din pa'nn vini pou, wi, dan Koran ena interdiksion, me selman inn interdi li, li souzantandi ki tou leres se, lakoz sa inn interdi li dan Koran. Donk, letan kikenn get dan Koran, trouve gete, inn dir pa gagn drwa. E gete isi, inn dir pa gagn drwa. To trouve gete isi, isi. Inn dir twa pa gagn drwa, parski apar sa, tou gagn drwa. Si ti bizin donn lalis gagn drwa, be Koran ti vinn an volim lakoz bann dimoun kouma twa. Kan tandik inn amenn zis sa ki interdi, donk zis sa ki interdi dan sa 114 soura la, apar sa, tou ete. Trwaziem parmi bann kiksoz ki finn pran konsiderasion, se ki tou lalwa ki inn vini, li vinn pou enn dibien pou zot tou. Ki li swa enn non-mizilman, enn mizilman, non-mizilman. San exsepsion. San exsepsion. Kouma nou fek dir la, si sa non-mizilman la aret manz pork, li pou profite li isi, wi, non? Wi. Pa neseser lakoz, li pa'nn fer bismillah kan li pe manz so diri ki li ena aste avek so kas la. Non, non, non. Li pa'nn fer bismillah, sa kote bonn aksion sa. Manz so pork, li pa manz so disan, li, li pou res an bonn sante, wi, non? Li pou res an bonn sante, parol Allah. Tou lalwa ki'nn vini, inn vinn pran an konsiderasion, li bizin dibien pou zot tou sa. Dan lot fason ki nou konpran li, dayer kan nou elabor li lot semenn, nou pou trouve, inshallah. Ou kone letan mo fer enn kiksoz, mo trouv li bon pou mwa, mwa, san ki mo rann mwa kont, li vinn enn dibien pou bann dimoun ki alantour de mwa. San ki mo rann mwa kont. Lakoz sa ki lalwa din, kan fer enn kiksoz vini, li vinn enn dibien pou mwa ek osi pou bann ki alantour de mwa, atraver enn sel dimoun ki pe fer laksion. Nou pran lexanp kote ibadat, answit lot semenn nou pou amenn li dan plizier lexanp, inshallah. Se konsernan namaz janaza. Namaz janaza, se enn obligasion, wi, non? Me selman ki kalite obligasion? Si enn fer li, li tonbe lor leres, wi, non? Ou trouve zis sa trwa frer la inn asiste so namaz janaza. Mo ti bizin sot pou li vinn fer namaz janaza la, mwa? Non, pa neseser. Parski ena trwa frer inn fini fer li. Me si sa lalwa la pa ti vinn koumsa, ki ti pou ariv mwa? Kan tandi get enn bonn aksion ki zot fer, inn fini tir sa pese la lor tou leres, wi, non? Ou trouve kouma li ete la? Enn bonn aksion kan inn mete dan din, inn pran konsiderasion dibien zot, dibien zot tou, e dernie, ser frer, ser, et tir linzistis pou zot tou. Kan Allah inn dir ou pa kokin, kan Allah inn dir ou pa met tas, kan Allah inn dir ou pa boufon, pa fer laboufonnri, pa fer lamokri, konn ena inzistis ladan sa. Ena inzistis anver oumem, ena inzistis anver selwi ki'nn kre sa dimoun la koumsa. Tou lalwa ki Allah pe fer desann dan Koran la, ser frer, ser, li vinn kom enn zistis pou sakenn parmi nou. Sa kat kiksoz la finn et pran an konsiderasion, enn par enn, avan ki enn lalwa desann dan Koran. Enn, li bizin enn ki pe anlev bann difikilte. Deziem, li bizin enn interdiksion, an dot mo, pe rod fer twa kone, apart sa, tou permi. Trwaziem, li oblize enn dibien pou zot tou, e katriem, li enn zistis pou zot tou. Sa kat la ki, inshallah, lot semenn, ser frer, ser, nou pou koumans elabor li. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.